Kanitha cionthe iria iri nteere cia Munithu nicicite bamwe na kumeneria banene bwendia na untumiri bwa nchobi ndege, bangi na nkinyagia mbugita cingi mwanya mwanya. Nimacokete maromba thirikari ya kaunti gutigira ni kubinga na kwinga guntu kunthe kuria gukwenderia nchobi bakubi na macukuru. Muthuri Muriuki ari na riboti ino. Munithu kwithirwa mirimo ni mantu jegie nchobi, na ndatumire ba kanisa mwanya mwanya ibejete amwe na atungatiri bao, na kuthira maromba, na kinya bakere na akari, iri njira imwe gutiga nchobi iji kwithirwa ikithira. Nikenda tukaregana na mathithio ja nkoma ndene ya ntura yetu ya Munithu, mono mono kirundu gia nchobi na bangi na mantu jangi ja nkoma jaria jendeleaga guntu guku. Kou bautu naarua tutirimanite kuuga ati ngugi cia nkoma tutiuciitikiria ndene ya ntura yetu ya Munithu, twijite kurwa na nchobi na bangi, niuntu nibio bikuthukia aana betu, na nibio bitumite kinya ntura iji icoka na nyuma mono mono, niuntu kinya akuru batikonwa nja ciao maita jamaingi, na kinya aana betu nabo kinya bathoma, bakambia utonyana na mantu ja nchobi, na mantu ja bangi, na mantu jati na gitumi, na bagatuika antu ba utheri. Na nikio nontu tuciumiritie makanisa jonthe jaria jari ndene ya Munithu, na antu bonthe baria betaa makanisene jau, kenda tukeja kwaria kwa niaba ya Munithu ja kanisa. Kwa hivyo, nontu bwa gitumi kiki, tukwenda kuuga uuma bungwa ja uria tukuuga, na ja uria atumire bangi barikia kwaria, itwonete nchobi ni ithirikitwe inyiritie antu betu mono, nontu riria riakinya aana ba bethi nthaka, ukethira icikuurira aka bau ba nchobi nguo, ukethira ibakwegera, gukamata nkuri onthe, gutaa ruuji, nontu buu bwatutonya bwethirwa bwitumisa na inya mono, na no kwa hivyo nontu bwa gitumi kii twejaa mono na kuuga gintu kiu no mwanka ikinye muthia. So, naarua tuciumiritie nontu bwa ngwataniro ya maromba ya makanisa jaa jonthe kurombera ntura iji, nikenda Murungu akamikuura kuuma kirundune giki, na kirundu kiria kinyamaritie ntura iji, kirundu gia nchobi, kirundu kia bangi, na mantu jangi jaria jaumanagia na urebi, buria ntura iji ithiritwe ikinyiriritwe nibu mono. Amwe na bubu bakiromba thirikari ya kaunti ya Meru gutunya irabu biria biri akui na nja cia antu na kinya macukuru license, riria igeria rimwe ria kunyanyia nchobi iji na kwira mwingi na aria baraigua antu ibakuruga nchobi cia ibango bethwe bakiugiria. Bungi buria tukwenda kuuria ni kiri Madam Governor wetu, Excellency Kawira Mwangaza, itwiji mantu ja license cia mbaa iri ndene ya county government, na itukarite mono twi requesta, nontu baatwi ja makanisa, miarine yetu ya makanisa ina irabu ndene ntura iji, irabu bi ndene ya residential area, na ituregirwe thirikari ikiaria uga ni kuregana na irabu biria bi ndene ya residential area, biria biri akui na masukuru, na ja Munithu itukarite tukiaragia ntura iji itwaritie mono, tukiuga irabu bii itwebererue. Kwa hivyo ni nkuromba Madam Governor nontu omba kwithirwa gatikinyirwe ripoti iji, na auru ni mukinyire na itumwariria, kenda akomba kwigua kiriro gietu ja kanisa, nontu itwiji muntu wa Murungu, imutumiria, nendete mantu a Murungu, na aigue kiriro gietu ja antu ba kanisa, ombe gututhiriria na gutwinyangiria kana gutwingira mbaa iria ci ndene ntura iji. Twicokagia nkatho mono nontu bwa thirikari yetu kuuma kiri Deputy President na antu bangi baria bari rungu kiri internal security, nontu ibaombiritie ndwaa iji, na atwi turi antu ba Murungu itubagwata mbaru na kuromba Murungu, nawe agatume thina iji itwebere, nikenda Munithu tukomba kwona utonga na itharimo, na aana betu bakathome, na mantu amanene jakathithika. Ni ati boona naaria nchobi ikurugirwa na irabu biria biruguritwe nau, bimwe kinya biruguritwe akui na cukuru cietu, bagakire ibatumenyithie, nikenda tukomba ni kumenyithia authority, na irabu biria ni bikajukirua atua. Kou antu betu bonthe, na aria bukoona kwina nkukumo kinya cia kuruga nchobi, antu bamwe inya beruga bati na watho, bangi bakethirwa ni bakuruga nchobi kinya iria itiagirite. Boona mantu jakari u jakienderea nturene cietu, na kinya kiri irabu biria biruguritwe, tumenyithieni bugakira. Igiita ria gukira ni rikinyite muthia, niuntu wa uria bugukira, nou mugongo jugwita na mbere jukithukaga. Kou antu betu twirageni, aragieni, nikenda naatwi tukaaragia na mantu jonthe jagakara bwega. Muthuri Muriuki, Weru TV, kuma Munithu.